Bútore bútore kúlibo náki no kúlibo. Tóile yián loiyóre añára sókkot foijjí. Acá gorí onora añárar بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان ar tamam muazzaz membaran wa sami'in, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, te masalar kúlasa óiye de, nanaye natire zakator thiañ di faribó né náki no faribó? To añí onorar muúntu ar bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor máze ahle elomor mabainor máze ikhtilaf, jumhur ulamar nazdik jaiz nai. Nanaye natire, ziyon natire zakator thiañ donnan jaiz nai. Mutaaddad fuqaha keram ókkol, Imam Ibne Kudama óite loi, endilla oinno oinno muhaddisin ókkol, fuqaha keram ókkole mutaaddad rewayat tara nokol goijje. Ere bútore, yani, jumhur ulamar nazdik nanaye natire zakator thiañ donnan jaiz nai. Dolil, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, lil Hasan. Hazrat Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhur sahibzada Hasanor mutalleka Rasul sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "إن ابني هذا سيد." Ibni mani hafidi. Tóile ibni ibá hafidi zagar máze yó estemal ó. Etolla إن ابني yián hoiyé de. Kintu murad óilde ki? Hasan murad. Hazrat Hasan radiyallahu ta'ala anhu murad. إن ابني hoiyóre. هذا سيد. En hon mani, yani, ibá zakat hái no faribó en hoiyé de, sarahatan. Hadis corif ibár uore estedlal goríyore, beca beci fuqaha keram ókkol, yani, nanaye natire zakator thiañ di no faribó. Wa amma ulamaye muasirunor bútore Hazrat Al-Allama bin Uthaymin rahmatullah alaihi, bin Baz rahmatullah alaihi, tana hoódde ki, halator máze di faribó, hodin halator máze di faribó. Masalan, nanattú zakat wajib óiye, ziyon nati gorib, fokir, miskin. Ar nati zibá asé, íba nanar kofalotor mazé né? Nanar uore ki nafaka, natir nafaka íba ki wajib? Óde wajib no óde. Zodi wajib no óde óile nanaye natire zakat thiañ di faribó. Mane hoódde Ibne Uthaymin rahmatullah alaihi. Wade, nanar uore natir nafaka íba wajib né? Óde wajib no ze. Zodi wajib no óde óile nati íba zodi fokir óiye de óile, íbare bolke donnan afdol beci oinno maincóttun aró. Ibne Uthaymin rahmatullah alaihi. Kintu añí hoóidde no sai, hotá añí kiyá nokol goriba? Añí ulama ókkolor, fuqaha keram ókkolor akwal nokol goridde. Toi nanattú foicá asé, nanattú angor. Endilla natittún zakat wajib óiye dóro. Nana fokir, miskin. Natiye fokir, nanare, ziyon natiye nanare ki di faribó? Zakat di faribó, kintu corot de ki natir uore nafaka, yani nanar nafaka íba natir uore foroz no den, wajib no den, wajib. Zodi wajib óiye de óile, tuáñr donnan jaiz nai. Kiyá? Ítar kafalotor mazé. Yani nati un nanar kafalotot mazé mazé zerfa mori giyé goi. Bafe dóijje dóri ar uggwá biya goijje, ó nati un zaibo hoçé? Nati un hone faledde? Nana nani faledde. E surotor mazé zakat donnan jaiz no óibo. Ói ma baf ó duni zon asé, kintu ziyon nati, ziyon zamai gorib, miskin, fokir, ocikka, ham goitte zai no fare, zerfattún riya nai, nati hodin óiye, in zaibo hoçé? Lekin nanar uore wajib no ítarar nafaka. Wajib har uore? Zamair uore, bafor uore. Yáni bafe ziyór zamaiye, ziyór zamair uore nafaka íba ki wajib? Nanar uore no. E surotor mazé zodi fokir óiye dé, miskin óiye dé, hono wajaye nanaye natire zakator tiañ donor mazé hono haraj nai. E ulamaye muasirunor akwal hísabe. Tóile lekin jumhur ulamar nazdik di no faribo, kiyólla hádis íba am, ere bekkún camil. Íba nana ók, dada ók. Hár halotor mazé natiye nanare di no faribo, dadare di no faribo. Endilla dadaye otóba nanaye nati ókkolore zakator tiañ di no faribo. Kiyólla hádis íba am de tolla. Acá gorí eddur foijjonto onorar sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.